Por aquella calle. Lo mata de Tamarindo y tú no ves. Sí. Uno a la otra. Pero a mí me olvidó por completo. Si yo recuerdo esa vaina, que me ha pasado otra vez. Yeah. Pero mira, lleno, pisito, tú te metes por ahí y lo tapas ahí. Sí. Varios vehículos quedaron, compadre. Esto para subir al Facebook de movimiento, Claro. Yo soy movimiento, yo soy Cienfuegos. Entonces, lo mando ahí. Sí. ¡Cachones! ¡Wey, vámonos de ahí!